Lo nguYamkela, abamthanda kakhulu bathi nguYamza, umntwana wakwaMpundu eDikeni, yaziwa ngeAlice kweli phondo leMpuma Kapa. Kuthiwa enye ye-requirements zendoda, indoda yoqobo, funeka ibe yindoda ekwazi ukuyiqwela nje 1,5 yedrink iyodwa, isisele nje igongqoze. nguYamza ke lowo. uYamza kuthiwa ungomnye wabantu ebefa mhlawumbi unikwa isidima esiphezulu, ngoba into yokugongqoza idrink ayonto mhlawumbi yenziwa nje nangubani. Kuthiwa ke indoda engakwazi ukugongqoza idrink on his own ngumkanja lowo. Indoda mayikwazi uyisela i-1,5 in a space of 5 minutes. Uba kakwazi kuzofuneka rearrange ifilosofi yakhe, okanye mhlawumbi acele uYamza amfundise ukugongqoza idrink. Into esizomjonga uYamkela sambuza iminyaka yakhe, wathi 204 usafunda grade 11. Sothukisa phantsi ubhubha sisova loo nto. I-challenge elandelayo kubantu balapha eAlice kwakunye neziphaluka, indawo ezifana noQonce noCase Kamahuk, kuyacelwa ukuba amadoda athenge i-1,5 zedrink ukusukela ngomso uyokutsho ngomhla wama-27 kule nyanga kaTshazimpunzi. Emveni koko umntu azishicilele egongqoza idrink. Kufuna ukubona ukuba abantu balapha eAlice koQonce nakoCase Kamahuk iqoboqobo bayakwazi kusini na ukugongqoza idrink bangogqithwa ngumntwana. uYamza ngoku kungenzeka mhlawumbi onyuselwe ebuhlanti, asuke kumadodana, asuke abafana basandokulwa kulo nyaka kupheleyo abeke phaa kwidodana. Kwabanyaka abazayo mhlawumbi sawubona ngayo seveze igxalaba ebuhlanti, sisajonge le abe yinjoli, sisajonge le abe ngunodiphu udakada lityiwe nguye, sisajonge le abe lixhego, sisajonge leyo mhlawumbi ibe nguye umntu welali oyingcibi onika abantu imisebenzi omabokhe nakuyokho indlu kabani makokho indlu kabani. nguYamkela ke lo umbona kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841. NdinguBadanile Sithende senesi endala, ndilapha kwaMpundu eDikeni kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma lo mfana uYamkela. Something that I can't find the words to say. I know that there will be a man around to save the day. Did it mansplained? I should have stuck to ballet.